Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. High Court, Guwahati High Court, Guwahati High Court. Mau gosu gari pori ja, aro pori ja. Ulti ja, gari ulti ja. Gari ulti ja, ulti ja gari. Prime Minister Narendra Modi ke doji amai chengchia ko pen rat aphan ke ponji abas kaching koi. Prime Minister ke wangji along rat aphan ke ponji abas hanjang lang sonat ke pon bom ahut driver abang kangri kangkrang pen ajok dong chewar lut. Nogao pen ke wang bom I humbas Narendra Modi amai aphan ar mukeroi ponji pura bukajan anathu tang no pon bom ahut jangmi poni phai kora troxy arni ada por phai baji kep apor malom rong plimplap lele angko angden along dong anat pasui phitlo. Bangso kapasui ipit ke long lokke lake katiwar abang akile horkijon parpik ajoksi dong anathu pasui choklu kopai ke mi penajok jega phang chak loksi katiwar atoma bangke thang thedetlu bonta katiwar abang horkangri parpik ajok aning hang aling kaning je kaphere masapta angthe chibi bedetlu aphi manja ps asai khia toma phan birta pisi alangli toma phansi pari deng ponlo Baskate war abang phuamen lake Zakia Ali. DL number S072016003086. Kong telong a number lake S01 GC 8280 pusi pangthek ponlo. La swating bulotangte PM Modi ke wangji along kidon jia tumaphan isi kaphere meme asondokok. Lasi bangjok dona tumsitami kachire akenang son atheke ke damtang ahutami lapuson ke phopen apram ke damnang atumta doolo lasi lapuson kangri kangkrang pen motor ke vek pulotangte ki donjiatum kaphere meme dokok lasi kachire abangke akenang sotlo Lakha krepli korkanthi constituency along APA Chelsea Women Wings kesengpon Jangmi poni phain kora troxy arni korkanthi constituency angkang teke langjon ahawar along korkanthi constituency committee ahin penche patir piponsi APA Chelsea Women Wing sengpon tanglu Bangso Women Wings ke sengpon lake korkanthi constituency along non ke wangji MSC kilik along mesen pen APA Chelsea chepa hai ponja phan ing tangkring pen sorlo song sengpon tanglu Lasinon ke wangji MSC kilik ke korkanthi constituency pen ke APA Chelsea atum mesen pen highway poputa chethan pon APA Chelsea party atum kejapon kemesen lapen kheaphan kisung alongkar japthip asong binong lasi APA Chelsea ke hai kenang sot loputa mayalong arsik jik pen chethan pon lasi soarlo asong penta non ke wangji MSC kilik alongke arjap thip lapen APA Chelsea party ke pahai japhan klempon vek poputa chethan pon Bangso mayalong APA Chelsea korkanthi constituency MSC candidate Daniel Teron chetong don pen mayar dipidun Lakhai kwara phonilip constituency ke parlo tarapung ara doan ningkipung pen KARBI ANGLONG autonomous council aphan kache songpon Jangmi poni phaing kora trok arni tarapung ara thurpak pen kache song asai kedengpon Bangso kache song asai kedengpon nang koklaki ningkan ko an pen loni sarkar aphan tarapung ara datum towar ke hangsitami KARBI ANGLONG autonomous council kachariatum nonputa amanganta hemanmi towar nang piji puke kedamtang MSC election ahut MSC pobitro rongpi nangche chakte kangna Towar ke nang pipo pulo, lapen se kachelang ahem sitami, nang pipo pulo, sitami non puta, nang klem pipe. Rada phat nang chong thuichot, nang chobaichot, la anchot takalilang, ke damdang MLA, Dr. Numol Momin, bod nang chohang ahut sitami, alang lita, nang chechakte kanglo. Non election nang leleang ko, prabjin pen, tarapung atowar, nang klem pipo pulo, sitami non, ningkan phochok deta, Theklong le lapen KARBI ANGLONG autonomous council kacharia bang CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh beatum sitami nangche chakte kanglo lapen ajoksi Dr. Numol Momin aphan sitami pahai ponlo sitami nanglangli lasinon ke bangji kilik ke tarapung ara daphan non amat gari mate kong telong kacheleng phun an nangklem pipe pulo tangte nelitum polling station hini ara datum ke vote jok thekte puta radatum pe ningje pon Lapen Pobitro Rong Pi go back, Lapen CM Dr. Tuliram Rong hang go back, Lapen Dr. Numol Momin go back pu hang tarampon. Bangso ke hang ponang koke, nilitum tarapung arat ke KARBI kalima, nilitum aphan, ningkan ko anta, nang panung kuk lapen ke, pe musuri pen loktong, nang bay puma,
lapen MSc Povitro rong pia phan karju kangtung ki kopia potsi ningkan pho MSc chodet ta tarapung anat akeng ta kanta nang chibi hai hedet lo lapen rat akisong ke boypen nang pa jok jedet lo lapen nilitum tarapung arata tum ke nang litangka poisa nang pa kon ke athe nilitum rat akar ike towar me lang sikachi lang ahem henlo lasinon adai hu kilik ahut nang likachi chakte kangpen kilik nang leliang ko towar ki iknang selam pipe pulo tangte non ki wang ji kilik ke tarapung arata tum ke wo jok thek thelo buta ningje ponrinti tarapung pen dorsing tokbi KARBI ANGLONG news adlo ako nilike bini ninge daklo jidia da pita me difange direct susta me lake ni si chak daji jong si kali bote ako nilike army long ta ferere police long ta ferere hele pe ta ferere kama me ta ferere rake media long ta pita me jong si bote ni le bango ni phana amo nang si ni te ni si ni lake ni pini rata tekno ninge da ko election France le tuara pipe alam tu ko si chak ame pulo tang te lake ekdom right lake nilike kitia pan ferere aposila rara tuma phan la pini nili tum la bangso dharna ka pe donang ko rara tum pe tu ka chi song nang ko mitha kam ong dum pe bini ni tum chiri bu pe ni tum ke pini karja pen pini ni tum la bangso slogan ke hang nang ko ke ni tum ki sung ji thek lo apo la halo aposi ni tum ke inglong arab somar school ka cha non ke first time no ka chisong tangte la bangso chunchi petan chisong thulang la bangso la ke ni tum ke iri re sang se towar phara bangke ni tum ke long wek nang ji sarkar pe ni tum apha ke ni pipe tik to ke ni tum ke iri re political leader pen le nil tum apha pen political wing pen le nil tum karjap lo pokali nil tum mithang la tara pungarat atum ke jelat ke no nil tum chi theklong lo kisu ki chipon la pen labang so adak le tum ke char chong pon pen lok sini tum ke dam nang gari ka ve apor joine gari chama si chela no ne la so joine pen masini tum rong arat tum pen nil tum chi than si rong krehinia nil tum chi part juicy pini labang so protest nang ko dimbang ke la helo ni tum atuwa nang pipo pukidam tang MP tamene tum phan chi chakang lo lapen CM tame cicak tekang lo rod hempen vangsi arbeng do rod hempen vangsi ladak derola tok biarong lo nang sulo setam lebang so hutame nil do pan ke cicak kon jongjong ciklo yon tuang bong pitang dejipu pan jana long along eki somke don an ke ki thu po along eki kli thu po lapo an lo stame ni do pan ke cicak jongjong son lapen kidam tang ningkan phoan plengelo MLA tame nil do pan thangnar to war phana vedelo hospital phana vedelo lapen ka preka facility nil do pan ongdung ave lapen adun thu bangke nili tuma phan non jong ki ligia prang bong tame pu bitrorong pis tame nili tuma phan thanga ka chi chagawe nili tum chi theklong le lapen aprang lang ning kan pho doelo same nili tum phan thanga chi chagawe GM tame nili tum karbiarat kali den ma alang se hem phulo ke karbiang long phan konsila phan ke tangte nili tum karbiarat kali den ma tara pungrong krihinia ratum ki dok kisu tuma chini ne ma alang ne keror hem pe wang nang set tangte nili tum rod hem doma kisu chi pon je phan la posini tumke rong krei ne rat chilang si pini ne tumke ke protest amuga political puni tum chipu pe pin pen nili tum rong hoi pen si chiche organize si nili tum thur jok pen nili tum rong asar pen le organize kali tahala pu pen le organize kali nili tum rong si amura marke hem cher hem plak nili tum chingwai pen si labang so song a committee ason pe plang si nili tum pini dharna donang koklo nili tum towa songa join si nili tum karjap hospital towa lapen network facility lapen current facility nil tum prabjin pen nil tum panang PJ fansi nil tum katiman lapen jong sini tuman pe play pulo tangte nil tum lan vera dhar nagali lang ha konsira thengno tali tum arjab dami nil tum chi siklo la same lemtem singnar LP school ki B chainong aroi pamandet si than bang mongol sing terangke ameke janglo Korkanthi constituency ke parlo samelang sopen kahelo kilometer in koi an bag doji jenglong lemtem singnar LP school ke non puanta thangkaching thurun avelang lapen headmaster mongol sing terang loke thanji ke aphit alamlo school along anta chedam de lapen school along ta akenang sot ahor musetami avi pinlang jenglong ahawar ki non pen kalilo rongka chukim ki hadak arat lapen inglong ang bong kido chitim ing phapen kido kisung ang bong pen 1972 lemtem singnar LP school dolo lapen bangso school kido pen hadak arat atum penangan aning arong lo lapen amen chitok wok aphan ki dorin tilo lapen hadak school pen ke pas atum andame pini arni ke BA ke pas atum ta dolo bon sitame 2012 aning kan ben puthot than bang mongol sing terang si lemtem singnar LP school along dodamlo
sitame alangli ame thang asai ke klem kledet ajok locharli au somar atum nangjom bomlu lapenon ke lokacharli au somar ke thek rinti je kalisi abc ta thek wangwi lapenon ke biroi chainong aroisi pachimandetlo tangte labangso lemtem signar LP school than banga phanki nonason si KARBI ANGLONG autonomous council ahin penta langding poma mate bainong ke joisi pacho lun poma puta hadak ara tatumpen ningje pon lasi prabjen pen headmaster mongol singh terang aphan bangso school pen plungnang pokali pulo tangte asa kori ing thanwek nang bupusi hadak ara tatumpen sodak pen ningje pon sabilang sopen longbamo ningdi KARBI ANGLONG news te daklam tem sinar LP school laan ke pa phi chit therak meme ando nitumna dak long tok school pomat sontina sarkar stami nangala pangkre viajok sitami nangli tumasa thak nitumta ke thek kereje phansi nenli ninghang atokam nitumta me ke thek chot thekje phan bori ba ninghang pik nangli tumson thak sini tumta gari ghorat vek phoji phasini tumta ninghang la sila dakarar phan nangli tum nangma thatha सरकार तुमता में नन के दोबा सरकार पुनन के दमता सरकार ता में नन पुटा में नंगला पंखरी वेसन सिदो दादा कोलो ने नि तुम चिथरा पा चिंसो इंगों तो अरात पमात नन पुटा में उसमा तुम के चारली बीएमई दोगोस्ता में डाक पेन नि तुम थंगनत अकिराप अबिपिनो ला डाक किथान ला सो स्कूल पचिंग थोरी पुलते ला डाक नि तुम लेमतेम सिनारंग अरात मत्ता में Soalnya supin sudah do BMI ke pas amnit ke lasi laso skor pacing tur beng nang pulote nang nitum la nitum arong lentel sinara rong rat basi piwek na po la kali lepute nitum la aso sisi pispuri rong po pispuri bom po aposi nang letum sarkar ahin bantame CM sarphantame chuniri lo la pente koranti kontiansi han rayu sarphana chuniri lo nang letum Ladak ni tuma lemtem sinal school dame area arat phanda pachi thona kulote nali tumhan nilihin pen insam nili kriminglo nang piwek lo pusi nilihin dan ke nili ladak area borgom rahin bansi pudun daklu